program ya talent search tour imene amakupasirani ndi Amu's World of Sport akaswiri kuno ku Malawi yabweranso, ndipo lero lino tili mu mzinda wa Lilongwe kumene mukuonaku ndi msewu wa Kanengo. Ulendo wathu opita ku area 25 ndipo msewu umene mukuona kupitirirawo ndi wopita kudowa utakhodawu ndi wa ku area 25. Monga mwa nthawi zonse ife Amu's World of Sport timapita kwina kulikonse kumene tayitanidwa, ndipo lero lino tili ku college kumeneku ndi ku Lilongwe Teachers Training College. Pajansotu pa 21 June ndi tsiku limene amakumbukira masewera a yoga. Tatiyeni tione kuti anyamata amenewa atibweresera zotani. So tafika kuno ku TTC, Lilongwe Technical College. I don't know, Technical College Teachers. Tafika ku Lilongwe Teachers, Lilongwe TTC. Ndi anyamata amenewa manota nali pa ground. Tukubira kunda amene akubwera uko ndi tiye ndikhale limodzi tamve ngati Lomwe. Fande mapu ndi masokonezana. Uli ground la kumusira kuntuna leve sili kuziwa. Ndi kubwera anthu ambiri kuma. Tukayikira kuti anthu athu ndamene anja mwana zingeni. Akuno kungo ndala ndibere mongo ndokhale kone ni makhala apo kuya makhala kwa nkona nde mapanga anthu angati tili awiri mapanga anthu awiri yonji maina anu ine Peter uyu Wilson ine Wilson nice one amweni ndi pamene papa ndi kuti siluzowa kuti malo amene mapangira ndati apa ndo kungopita pa ground ipo iwe mmene timapangira nthawi zonse amatipasira program imene ndi Amu's Malawi Amu's World of Sport amene wawa ndi akaswiri pa nkhani ya betting amene akutukula matalent osiyana-siyana. Apa tili ku Lilongwe ali samene ali ku Lilongwe akuzondi wa Luso samango yankhula program ili ku Lilongwe no apa akuplanta anapa kambali yawo imbireni mafoni ngati mukunzi wa wina wake imbaniso foni kuti mwina mungopanga report kuti akuli wina wake kunoko ndeti ndi anyamata amene afuna aonese zisuzo yakuti apangira pa ground imene ndi dressing up yake ndi imene iyi akulaku. So atuza bwinobwino kuti zingerengere zimene zimakwina ntchito yanji and atonesa luso lanji kuti tipangira pomwepe inuyo mwana kuti luso limene mufuna mutionese imene mwatibweresera zina lake ndi chani ndi luso lanji acrobatics mama mbali ya gymnastic ndiye kuti chani chizungu imene zili ngati zimankhudzana ngati mabayo kwambiri bali ngati pene nice one. So zingerengere zithandizasa pomwepa alright. Ndikuti apa mutipanga mutitenga through muyamba nditi gymnastic iyo kapena zingerengere mazendesa manani. Okay, ndiyamba gymnastic. Yeuli titabwera zanthu awiri kina kono zingerengere. Jami background tiye ni konko.
zamfiri mutu zenizeni akuti kumaonesesa usatenga boza. Abantu ndiyamba zawi awiri singira mphapo. Hey! Wachemerato amati kusungira mpavu mazikuonika kuti namba ya mmozi apa ya awiri mjanji super kumaonesesa osatenga bosa. Ngere sobana. Ona basogolo. Aji abenga misala sopana. Serenga boti. Aha. Osatenga boza balibe edit hapa. Hai, kasha ndikali ase. Kali ngive ase. Je nayo nice one. Serenga boti. Follow for Linda. Aji. One spin I say. Zilinyatwa. Talowano singerengere? Yeah. All right. Basira na chingerengere bene bu sharing is caring. Kenabo double trouble. Ma twins yamene wakingerengere. Ring light. Serenga boti. Miss Sovano. Ka miss kameneko. Kuma mtesa mara yamala. Kuma nchiro yake. Serenga boti. Sabe yangu kisa nchiro ngani. Ata balo ya mayala nendi imene ya mayala. Elbow twist. 25 imene kuyimirira Lilongwe. Siza masewera ya. Kumaonesesa ali kumeneko. Hey! Osatenga boza. Kumaonesesa kumeneko. Aye, osatenga boza. Adi mahala avulidwa malere mene. Love in the air. Straight up.
Osatenga bozi. Antu akudabwa sana kunde bwanji. Kambirana bene bwanji mara kuti atuonese social way. Mo's World of Sport. Hey. All right. Tili ku 25 kuona acrobatics chizungu chake amati gymstick. Gymnastic. Gym ndi elastic wake pambali. Nice one. Mugeza mwamba? Yeah. Kuti mwatani mwamba? Kupira mwamba kwambiri. Oh, ata kuyeza mwamba pene bafuna uluke. Ama uluka imene kubwera ndi ya Jet Li. Kubone se. Serenga boys. Ya Jet Li remene. Nice one. Igareo sambu ya tega. Ndiye vile nini yake closing dua. Yama ninja mene hiyo. American Ninja Part 3. Nice one. Akulu. Mwagwira ntchito tukwambiri. Nice one. So inu zimene zikunamba liti? Namba kale. Mwina 2016 wana 15. Alright. Ndiye zimene zizi poyamba apo manena kuti munali anthu ambiri apa munasala anthu ochepa yani. Kwambiri pena zimatengera zimwe munthu afune. Ngati kwapanga izi ngati ndalama. Kaka sizuyenda anthu ambiri amasi. Maona ndiye kufika pano pambira meme oti makula nawo ina natanibe. Anasi anona kuti akula azipanga izi zoti za ndalama. Inu yo ndoti zimene mumapanga kuti mukudalira panopa. Njira yakulu ndoti ndi andamatoka ndizochitika amalirana tikapange mmene tapangiramo. Akena kunkuona nina yake. Ndio dada kura funa kupeza nakupeza ni bwanji. Kupeza wapende kuosafura. Kali ndi manambala. Pereka nambala ndiyo. Nambala yanga 0 50 220. Zina licha ali 700. Black Heroes Acrobatics. Nambala yanga ndi 098 9 22 22. Ine ndi Wilson Kevin. Great one. Ise kunene fa papa ndo dino mwayimirira 25. Timapanga maluso kwambiri anthu aku Blantyre apatabwera ku Lilongwe edition and inyo ndi mmodzi mwa anthu amene mwayimirira. Tikuthokozeni kuti munatenga nthawi yanu. Ndizosowa zimene mupangazi is very phenomenal. Anthu akhala akupanga comment ukuwuzani kuti akufira ndi bwanji. So mene timapangira nthawi zonse ife Amos World of Sport timakhala kulimbikitsa matalent amenewo kuti anthu akhala akuziwani. Fodi kuthokoza kwenikweni kumakhala kuti anthu akakuona ndi pa internet atero ife kamakhala tukangochepa kangachepe chabe ndeti kha kuti kupaseni ma t-shirt athu so tione kuti muoneka bwanji pachamafamu zikhamu kuvala zonzofanana ndeti ndi ma t-shirt ena akuti mukhale nawo kena koso tione kuti kwina kuti panga bwanji. Zambiri tikhatu kukambirana ku page ya Mozi me kuli ma offers osiyana musaiwale kupanga check. Lero tili ku 25 kwa Anyamata amene amazaonesa acrobatics. Mutisira ma comment musimu amene mutafune manamba lawo ndi amenewo. Tiye ndipakhale motikaone kuti ndi mphaso wanu yotani kutengera ndi talent imene mwaonesa lero lipa show imene ya talent search tour Lilongwe edition. Let's go. Muzi zitolera zinthu zanu.